noch op een? Nee, ik nich. Ik ok nich. Dat is Ludo. Ja, na un? Ja, du leve Tiet, wo seh ik ut? Na goot. Denn gah ik. Moin, Ludo! Moin, Miriam! Kumm doch rin! Ja, danke. Sett di doch. Ah, danke. Du, segg mal, is Anna denn nich dor? De slöppt al. Ach, de slöppt al. Ja. Du, Miriam, du, segg mal, büst du al mal bi'n Sex inslapen? Jümmer to. Echt? Bi mien Ex-Fründ. Oh. Weer ok beter so. Oh. Ah, Anna! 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 Hallo Ludo, wat maakst du denn hier? Wat is dat denn? Is gresig, ne? Is von Miriam. Ik drink Ouzo un wat bruukst du so? Also, Ludo harr jüst Sex mit en Fru, de ümmer em wegpennt is. Nee. Nee, de is bi't Pimpern inpennt, oder wat? Nee, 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 also nich so direkt bi't Pimpern. Mehr so bi'n, also. Wat? Du hest se in'n Slaap leckt? Wohrschienlich hett se sik dootstellt. As bi de Deerten, weetst du? Nee. De Deerten, de een op de Mütz kregen hett, de stellt sik doot. Wiel dat se dat, wat noch leger warrn kunn, afwennen wüllt. Hest du bi ehr wöhlt oder piept? Hä? Ik glööv, ik mutt di mal wat verklaren över de Welt von de Mannslüüd. Dat gifft dree Sorten Mannslüüd. De, de di dat gor nich maken, de Wöhler